ütleme teise kategooria juurde, mis siin videos on, see võistlus esikoha pärast ehk kui palju mõni artist seal esikohal oli, et Tommy Cash oli kokku seal 9 nädalat ning selle aja jooksul üritasid nii paljud artistid teda sealt välja tõugata ning eriti, mis mul silma jäi, oli see, kui Marta Lotta oma lauluga Tantsin veel sai sinna teisele kohale ja mõtlesin just, et ju osalesid mõlemad ju osalesid Eesti Laulul, et päris lahe oleks nüüd, kui Tommy Cash võitis Eesti Laulu ja nüüd Marta Lotta võtaks talt selle esikoha siin Elmari tabelis ära seal Eesti lugude edetabelis. Aga ei õnnestunud. Siis järgmine, kes üritas, oli Inger. Temal ka ei õnnestunud. Inger lauluga 6. meel. Ja siis oli Ines mitu nädalat teisel kohal. Üritas oma lauluga Viimane piisk saada. Tema puhul oli ka huvitav, sellepärast, et ta ju esitas seda Eesti Laulu finaalis. Et sama laul. Kuni lõpuks siis tuli Püürmüüd lauluga Kadunud teel ning lõi Tommy Cashi esikohalt ära. Ja lahe oli ka see, et Püürmüüd oli seal esikohal kokku 3 nädalat. Samas pärast seda tuli periood, kus kõik laulud, mis sinna esikohale said, olid ainult 1 nädala, et Anne Veski lauluga Kiire on aeg oli ainult 1 korra, Märten Männiste lauluga Jään sind ootama oli 1 korra ja ka Marju Länik lauluga Lõpp on algus. Et siis oleks nagu arvanud, et võib-olla kui Anne Veski ja Marju Länik siuksed legendaarsemad lauljad, et nemad vähemalt suudavad võib-olla kauem olla, aga näe ei olnudki. Kuni tuli Stig Rästa, kes oli 2 nädalat. Peale Stig Rästat võiks öelda, tuli periood jälle nüüd, kus peaaegu kõik laulud olid 2 nädalat sees. Et peale Stig Rästat sai Tuug üks start esikohale lauluga Kui sul on keegi uus. Oli samuti 2 nädalat. Ja siis tulid Liis Lemsalu ja Stefan võtsid üle. Liis Lemsalu ja Stefan said oma lauluga Jackpot olla kokku kuni 3 nädalat. Siis võttis Koit Toome üle, olles enne 2 nädalat teisel kohal. Ma korra juba mõtlesin, et äkki ei võtagi üle, aga näe võttis. Nii, Koit Toome oma lauluga Vaid eemalt oli esikohal 2 nädalat ning siis võtsid Nublu ja Vaiko Eplik oma ühislaulu Lausu tõtt selle lauluga üle. Eks näeb, kui kauaks nemad jäävad. Nagu Koit Toomegi olid ka Nublu ja Vaiko Eplik oma ühise lauluga edetabeli tipus 2 nädalat, kuni Shannon ja Grete Paia oma lauluga Polaroid võtsid üle. Shannon ja Grete Paia oma lauluga Polaroid olid tabelis kokku 2 nädalat, kuni tuli Karl-Erik Taukar lauluga Hooletu ja võttis üle. Karl-Erik Taukar oli tabeli esikohal samuti nagu Shannon ja Grete Paia või Nublu ja Vaiko Eplik oli samuti 2 nädalat. Aga siis tuli Terminaator ja võttis üle. Nii et saab näha, kas nüüd Terminaator on ju vana rock-bänd juba Eesti muusikaajaloos, et saab näha, kas jõuavad seal kauem olla või võtab äkki Tuug üks start kohe üle. Tuug üks start sihib seda kohta küll. Terminaator oma lauluga Mõni kilomeeter Narniast pidas vastu 2 nädalat ja siis võttis Tuug üks start üle. Saab näha kaua kas Tuug üks start jätkab sama liini või tuleb rohkem. Tuug üks start oli esimesel kohal kokku 2 nädalat, nagu eelnevatki. Ja siis võttis Uku Suviste üle ja oma lauluga Vaata mulle silma. See oli tore, et Uku esikohale sai, arvestades seda, et tema laul oli üpris käis niimoodi üles-alla, kord oli ta jälle tabeli lõpus ja siis jälle läks ülesse ja lõpuks ikka jõudis esimese kohani. Uku Suviste pidas vastu 2 nädalat, kuni Stefan võttis üle lauluga Eiffel. Saab näha, kauaks tema jääb, kas ka 2 nädalat või äkki jääb kauemaks. Stefan oma lauluga Eiffel pidas samuti jälle vastu 2 nädalat. Ja siis võttis Sünne Valtri üle oma lauluga Kas näeksid sa mind.
ma olen tegelikult üllatunud sellest, et Sünne Stefani üle lõi, seepärast et mulle tegelikult Stefani laul Eiffel meeldis rohkem kui see Sünne Valtri laul, et ma olin millegipärast arvamusel, et isegi kui ma nägin, et Sünne Valtri läheneb sinna tabeli esiotsa, siis ma arvasin, et kindlasti ta võib üle lüüa, aga ma ei arvanud, et ta ka nii ruttu selle Stefani üle lööb, et ma mõtlesin, et Stefan on vähemalt 3 nädalat esikohal selle lauluga. Aga nagu näha, läks hoopis niimoodi, saab näha, kaua Sünne seal vastu peab. Sünne Valtri oma lauluga Kas näeksid sa mind oli tabeli otsas kokku 2 nädalat esikohal, kuni siis nüüd viimases saates Püür Müüd võttis üle oma lauluga Südamesse. Millegipärast arvan, et see viimane saade nüüd sel aastal rohkem nagu selle võistlus nagu rohkem seda saadet otseselt ei tule, et seda, kui kauaks Püür Müüd sinna jääb, näeme uuel aastal. Aga selles mõttes mul on hea meel, et viimases saates tuli ka uus tulija esiotsa, et saab näha, kauaks Püür Müüd seal vastu peab. Nii, võistlus esikoha pärast on nüüd siis selle kategooria lood on kõik ka öeldud, kui palju keegi esimesel kohal oli see aasta, sellest alates, kui ma hakkasin seda tabelit jälgima. Võiks öelda, kui väikest kokkuvõtet teha, siis kõige rohkem oli ikka esikohal Tommy Cash. Võiks öelda, siis teisel kohal oleksid Liis Lemsalu ja Stefan oma lauluga Jackpot. Ja 3. kohal Püür Müüd lauluga Kadunud teel, ülejäänud olid kõik kas 1 nädal või 2 nädalat, nii et saab näha, kas mõni nendest lauludest, mis esikohal on, saab ka Elmari laul 2025 tiitli, mis tuleb laupäeval 20. detsembril Elmari eetrisse, kus Henri Laamets ja Kirsti Timmer need lood välja ütlevad ja selgitavad tulemused välja, nii et ikka olge laupäeval kindlasti vaatamas seda.